Pangupaya nglimbakang désa wisata majanten dahat becik. Nanging pangupaya punika sampunang kantos kapaksayang tanpa madaging potensi sané prasida kalimbakang. Parindikan punika kabaosang pelaku pariwisata Mangku Nyoman Kandia. Mangku Nyoman Kandia maosang ring warsa sané kabaos taun politik, kakantenang mawasana majeng kawéntenan negosiasi sareng wakil rakyat ring DPR. Dané nureksain yéning wénten désa sané nénten madué potensi taler kapaksayang dados désa wisata. Désa sané jagi kalimbakang pinaka désa wisata ring Bali kaptiang mangda sayuwakti madué potensi saha mangda taler kakelola becik. Padahal medesa dak layak dia usulkan, kan pusing kepalanya Kementerian Desa juga ya, dan pariwisata juga gitu. Saya ingin bahwa desa-desa ini benar-benar punya potensi dikembangkan. Tidak semudah apa yang kita bikin desa wisata ini, perlu waktu. Bayangkan Ubud itu perlu 90 tahun loh sampai kenal seperti ini. Artinya ada keseriusan. Teman-teman di anggota dewan, baik kabupaten, provinsi, di nasional, saya himbau ikutlah benar-benar terjun mengurus desanya. Karena kan Pak Jokowi sudah menggelontorkan hampir 60 triliun nih dana-dana desa. Pasti desa kami, Desa Mas itu, apa namanya, mendapat dana kucuran aja sampai 4,9 miliar. Investasi SDM majanten taler mabuat tiosan ring infrastruktur. Kawéntenan dana désa taler prasida kanggén sajeroning nincapang kawagedan SDM ipun. Sajeroning wangun désa wisata ring Bali, majanten mangda sayuwakti uning ring kawéntenan désa punika, santukan désa ring Bali madué kaluihan-kaluihan sané matios-tiosan. Alis Setiawan, Bali TV.